Me oleme täna siin Vabaduses ja jälle ma olen koos Martin Saarega ja eelmine nädal olin kaks korda koos Martin Saarega ja me kogu aeg avame näitusi ja mis toimub, aga noh, tegelikult see ei ole üldse naljakas, sellepärast, et siin on juhtumas palju suuremad asjad, kui tegelikult võib-olla sina, mina ja tema üldse teavadki, aga läheme järjekorras ühesõnaga. Esimeseks on see, et Martin Saar, kelle pilte ma olen aastate jooksul väga armastama õppinud, paneb oma stuudio kinni, miks? Aeg on edasi minna. No, see oli nii lihtsalt, aga samalt nii raskelt öeldud. Sul on endal kurb ka ju tegelikult. No, veid ikka. No, aga ühel kunstnikul peab olema stuudio, tal peab olema place, kus neid oma... Noh, sul on väga suured teosed, see on siin jäämäe tipp, mida me praegu seintel näeme, aga sul on väga meeletult suuri teoseid ja selleks on vaja ikkagi ruume ja see Tatari tänava stuudio, see oli imearmas ja minu mõelest väga loominguline ja väga inspireeriv koht. Kuidas sa raatsid sealt ära minna? Kas see läks kunstniku jaoks liiga kalliks? 7 aastat sai täis, et mul kuidagi on läinud nii, et 7 aastat tagant on mingi ring saab täis. Okei. Okay. Kus sa nüüd maalima hakkad? Plaan on õues olla rohkem. Vaene kunstnik. No, miks vaene? Käpad külmetavad. No, ei, tegelikult on okei õues. Kindad on hangitud juba. Käinud, metsas oled käinud, seal ei ole nii vähe. Aga me jõuame selle metsateema juurde ka, et ma siin ühe kõrvaga kuulsin, et sa ütlesid, et sa lähed puid istutama. Mm-hmm. Mis juhtus? Kuulsin nüüd... masendavat uudist, mida ma üldse ei oleks tahtnud kuulata, aga ma ei saa ka kõrvalt vaatajaks jääda, et kui oma riik võtab maha hektareid, ja mitte hektareid, vaid sadu hektareid maad maha, mis nagu on täiesti jabur. Võtab sõnatuks. Et ma just kui, ma ei saa seda kõrvalt lihtsalt vaadata, pean osalema. Okei, millest me räägime praegu? Reedu googeldas meil ja loeb täpselt, et ma ei eksiks need faktid ette, mis seal siis kirjas on, mis täpsemalt toimub Eesti metsades. Ja toimus see, et keskkonnaamet andis loa ühe päevaga siis võtta maha 100 hektarit puud või raadata see ala. Nursipalu siis objektil, kus siis tehakse siis nii öelda siis sõjaväelaste selline harjutusplats. Kus nad saaksid pommitada ja üksist taga ajada lagedal platsil. Ja see otsus siis tehti nii kiirelt, et keegi ei saanud isegi jõudnud reageerida. Ja plaanitakse võtta siis ka veel edasi siis neid hektarid veel rohkem, et selleks on siis lõpuks 460 hektarit metsa võetakse maha selle harjutusplatsi saamiseks. Kas te panete tähele, et see on kuidagi, ma olen kuulnud sellest, aga ma olen hästi nagu pinnapealselt kuulnud, sest nagu ei räägita. See on lihtsalt inimesed, kes juhuslikult kuskilt, võibolla jooksis mingi isikene uudis kuskilt läbi. Õiged inimesed on nüüd õnneks võtnud sealt sabast kinni ja üritavad pöörata tähelepanu, aga tegelikult me ei loe seda lehtedest, me ei näe seda veebist. See üritatakse nagu maha vaikida, et mis toimub nagu? Ja kodaniku ühendus siis Eesti metsa abiks tegelikult kaebas selle edasi kohtusse, et miks ei teavitatud inimesi ja ei ole tehtud ka keskkonna uuringuid, et tegelikult algul peaks nagu uurima, mõtlema, kaaluma, kas need linnud, loomad, kõik see keskkond, elukeskkond seal elab edasi pärast või mis saab või kes sellest kannatab, aga seda lihtsalt ei tehtud ja see luba anti niisama. See on nagu, et Rail Balticust oleks veel vähe, siis teises otsast seal Võrukandis, Nursi asub siis Võrukandis, et toimub veel selline veel hullem ja jahmatavam asi ja sellest räägitakse 10-100 kordi vähe. No sina, Martin, ütlesid, sa lähed puid istutama nüüd. Kuhu sa lähed puid istutama? Jah, et plaan on siis, Aapsalus on meil väike koht, kus on... maad ja sügisest siis maha panna uued puud. No, mida saab selline lihtne tavakodanik teha antud juhul, kui me kuuleme sellist uudist? Mida me saame teha? Me saame sotsiaalmeedias oma arvamust avaldada, me saame minna võibolla tänavatele, me saame sinna koha peale minna, ennast puude külge siduda, aga nagu me oleme siin näinud nende hõbepajude ja muudega, tegelikult sellest ju mitte mingit kasu ei ole. Kõik asjad tehakse nii või naa ära. Ma võin seal, no ma ei tea, ma võin ennast sinna
kinni kleepida sinna metsa külge, aga sellest ei ole ju kasu. Mida tavakodanik saab ära teha? Mida me saame ära teha? Sina oled puid istutama. Aga tegelikult, noh, see on ju piisk meres. See oli nagu kurb koht, kus järgmine päev läksid need laevad siis Hiina poole. Ja siis mingi mõne kuu pärast tuled tagasi IKEA-sse või siis me ostame nagu uuesti tagasi selle puu. Ühesõnaga, see puu viidi Hiina. Ma ei tea, see tundus nagu... Ja kus üles, no, mis veel oli, et see harjutusväli paikneb siis keretu looduskaitsealaga nagu kohe kõrvuti. Et võib arvata, et mis need looduskaitsealused loomad ja linnud siis teevad, kui nagu see paugutamine hakkab seal pihta. Ja miks peab võtma maha siis selleks nagu kõige paremat metsa, põlismetsa, et teha see väli, kui meil on ka ju maad, kus on ju lagemaa. Et noh, nagu täiesti selline absurdne olukord. See on piiriäärne ala ja ma kujutan ette, et kui mina oleks poliitik, siis mida mina teile vastaksin, on see, et me oleme piiriäärne riik ja me oleme esimene target nagu siis nii öelda vaenlasele ja me peame looma selle kaitsevalli kogu Euroopale. Okei, aga see ongi täpselt see, mis on tegelikult absurd, kui me võtame ajaloo tagasi. Siis see põlismets on meid kaitsnud vaenlase eest aasta tuhandeid. Jääkitselt me võtame väga strateegilises kohas metsa maha, ehk me nõrgestame enda positsiooni. Minu arust see on nagu väga kahtlane. Ja minu meelest me teemegi ennast nagu suureks märklauaks, et on nagu ring ja siis veel punane nagu täpka keskele. Ma tean, ma kutsun lihtsalt üles inimesi äkki koos mõtlema ja tegema midagi, mis... See võtab esiteks sõnatuks. See võtab sõnatuks ja minu mõelest see teeb ka jõuetuks, sellepärast, et noh, ma tõesti nagu väikese tavakodanikuna, ma tunnen ennast pisikese sipelgana, ma ei oskagi nagu mitte midagi teha, ma võin karjuda seal sotsiaalmeedias, ma võin kirjutada lehe veergudel ja hüüda happi, aga ikkagi ma tunnen ennast täiesti jõuetuna. Nagu see ei saa olla nii, jah. Kelle käes, kelle riiks on, mis riigis me elame? Ühel pool on meil ameeriklased, teisel pool on meil venelased ja me tirmutatakse mõlemaga ja me enam ei tea, nagu, kus jookseb see tõe piir. Nagu. Et mul on hirm. Aga selge, aga aitäh sulle, sa istutad vähemalt puid ja mida mina olen teinud. Noh, mina ei lähe istutama puid, aga mina olen nüüd viimased võib-olla 5-6 aastat. Ma ei käi raiumas metsas jõulukuuski, ma pigem võtan nad sealt koos mulla ja juurtega, panen nad potti, toon tuppa ja igal kevadel ma lähen Saaremaale ja istutan ühele väljale, mis mul on aia taga, minu kodu taga ja panen need kuused jälle uuesti kasvama, et tulevikus siis lihtsalt oleks ilus vaadata. Ühtegi puud ei tohi hävitada ilma asjalt. Aga aitäh teile! Ja mul ei ole ka kuuske, mul on üks maal, mis on kuuse moodi veids. Okei, see lõppes nii kurva noodiga, aga me oleme siin sinu maalide maale ikkagi müümas ja ma lähen tegelikult Alisa juurde nüüd ja mul on selline salakaval küsimus talle, et millisel sinu pildil, mis lähevad kohe-kohe oksjonile või on juba oksjonil tegelikult alginnaga, 100 eurot, tegelikud hinnad on siin külje peal ja need on päris kallid, need 1-0, 2-0 võib isegi juurde panna, aga ma lähen küsina lihtsalt, et milline pilt nendest täna siin olevatest on kõige parema energeetikaga. Okei, aga jah, et kõigil on võimalus osaleda, et ma võin pakkuda, et see töö on 2000 või 3000, aga reaalse hinna ikkagi määrab inimene, vaatleja, et minu Martin Saare fännilehel siis on võimalik kõigil osaleda ja pakkuda oma hind ja kõikide tööde algin on 100 euri ja see on avatud reedeni, et 5 päeva. Mina sain ühe maali oksjonilt, aga ühest jään ilmaga, aga ikkagi hea meel. Ja, et ennem oli see ainult mu Facebooki sõpradele, aga seekord on see kõigil avatud. Nii et, ütle uuesti oma siis sotsiaalmeedia aadress, lähedki Martin Saar Facebooki lehele. Martin Saar... Facebooki fännileht. Facebooki konto ehk siis fännileht. Martin Saar. Okei, aga aitäh sulle. Aitäh.